kalau cara berpikir kamu akan susah, cukup. Ning Jakarta cukup punya teman satu sing nyambut sampean, sing mangga sampean senenge ora kabeh. Sampean merang. Nah, ternyata Nabi resep kue ning donya supaya seneng, supaya nyaman iku kaya wong merantau. Tadi kula masih teng desa kula nak kondom bojo kula. Aku taruhan targetku mung sitok, ana sing sitok wis cukup wong aku merantau. Ning donya napa? Lho niku tenan lho, kula niku kon. Pun mboten susah, misalnya ana wong ning kula mboten susah blas. Misale kula susah tak istighfar tenan. Harus dilatih. Dengan pelatihan gini sampean akan mudah syukur karena kamu mudah menerima nik yang paling kecil. Ini ku cukup, disenengi orang satu, dua sudah cukup. Karena kita kayak tapi enggak, kita di dunia kan kayak mustautin, kayak penghuni tetap. Wah, akhirnya gampang kecewa, sak desa ora seneng lho gegere. Paham? Dan ini pelatihan. Pelatihan mencuci otak. Supaya sampean melihat fenomena kekuasaan, fenomena apa itu menjadi biasa. Kita jangan niru zaman Abu Jahal, Abdullah Sufyan, di mana melihat aktivitas Nabi sebagai aktivitas kekuasaan, sehingga harus dicurigai, harus digenjot, harus dimusnah. Kulo anggere takok itu yang Gus, terus sampean caleg-caleg sepundi. Ono sing wong abangan, ono sing kiai, ono sing setengah kiai, ono sing ora jelas terus. Ya saja mereka berebut rahmatnya Allah, selesai. Rahmatnya Allah orang arah gue untuk jatah, ora usah kuwatir. Salam dhewe nganggep rahmat itu sing dadi DPR. Dadi ra dadi wong entuk napa? Kalau sing caleg dadi DPR dilantik itu senenge ra karuan. Ngono iku penggembiraane sing wong awam-awam melok keplok ya senenge ra karuan. Sing lara bolak-balik sing dreng di sing lara bolak-balik sapa? Sing dreng. Mulane ngendikane ulama-ulama riye al hasad takulun napa? Hasanah kama takulun naru al hatab. Bahwa pembunuh sejati kebaikan adalah sifat hasad. Pembunuh sejati kebaikan adalah sifat apa? Hasad. Kalau mulane mboten seneng, ana wong kok keping SBC, keping Yusuf Kala, keping Abu Rizal Bakri kok mboten. Kiai lah mboten. Aku lho nggih seneng mawon, cepet-cepet iki seneng kabeh, biasa biasa. Kalau sering ketemu nggih biasa nggih seneng. Kiai-kiai itu pula yang dulu bengok-bengok zaman Murdani sudah memimpin. Dari non muslim kok mimpin wong saiki sing dadi wong Islam iki digedhingi, sing gedhingi tenan sapa to Mbah? Bisa zaman Sudomo mbok gedhingi, jare ora lah Murdani mbok gedhingi, saiki ha kabeh. Ha SBC, ha Yusuf Kala. Prabowo yo ha pisan, ha kabeh. Ora trimo Islam napa? Ha. Terus sing dikepingin iku piye? Dhisik zaman Kristen jare alasannya apa? Gue udah usah begitu. Dulu kita menerima Sudomo, menerima Murdani atas nama kemajmukan. Kita terima sebagai tokoh yang sah atas nama kita sekarang menerima tokoh-tokoh Islam ya atas nama kemajmukan, atas nama mereka Islam ya sudah. Lah yang membunuh kita tidak menerima itu, yang membunuh perasaan netral itu adalah itu tadi kebencian atau tahasud. Karena yang jabat tidak dari partai kita, tidak dari orang yang senang kita, tidak dari orang yang kenal. Drengki kok dikemas di agama. Ini harus dilatih. Memang kalau niati, makanya ngendikane Allah, cara berpikir benar ilaman atau wah biqalbin apa? Nah, di sini jelas ayatnya. Mereka tidak bisa menerima Muhammad sebagai nabi karena dari awalnya salah. Salah dalam dorobu lakal amsa. Zaman Arab percaya delok teng Turki, teng Palestina. Kowe nak wong Islam, misalnya sampean wong NU atau Muhammadiyah, dolan ning Turki ra ngelok. Turki negaranya sekuler tapi presidennya santri. Presiden Turki yang sekarang itu presidennya santri, jadi saya di partai santri. Menang. Makanya ya tak odok. Awur-awuran presiden nak santri ya mokong. Makanya satu-satunya presiden Eropa yang ketemu presiden Israel wani mutung di depan umum. Bola-bola agar santri mutungan. Wong nang pertemuan internasional kok wani napa? Mutung. Pancen niku latar belakangnya presiden apa?
santri presiden Turki tak niki. Jadi aku nak wong Indonesia ndelok ora seneng presiden Islam. Tapi takono wong Turki dhewe sing Islam yo ora seneng. Kok kadang dari partai yang musuhnya di waktu gali Hillary Clinton wong Mesir, Indonesia tuh hebat, mayoritas masyarakat Islam. Pemimpinnya ya Islam semua. Tapi jare wong Indonesia dhewe, Islam lah ora kok partai. Mesti ra sambung, mboten napa? Bu Islam lah ora kok. Ya mumpung sampean di kiai sing netral. Nggih, terus kita netralkan pemikiran. Kalau enggak golput nggih, kalau jenengan wis separuh golput, separuh boten. Dadi nak mlebu neraka ora jero-jero, mergo jare golput itu haram. Tapi kula nggih ora milih tenanan. Masalah piye sistem sekarang masih kacau. Nek dipilih tenanan mari dase gede. Jadi separuhan wis adil. Nak maju ke nemen sawangane wong tatanan cek kacau balu kok didukung nemen. Tidak golput ya keliru, oleh tanggung jawab kok tenang. Jadi separuh-separuh. Misalnya kalau mungkin yang milih partai ini atau milih caleg kita separuhan. Sampai rasa anut kulo, anut fatwa MUI memang golput napa haram. Anak sing haram ya pirang-pirang. Masih sholat subuh kodok ya napa haram. Utang ranyaur jojo janji ya napa haram. Kiai sing tukang fatwa, wong tukang fatwa iki eling-eling. Paling haram malah nak utang jojo janji gak nyaur. Iki malah buyute napa haram. Berarti haram ya pirang-pirang. Ini kalau cerita ngaji ya, ngaji ilmiah ya. Sebab itu logika-logika orang kafir ketika tidak menerima Muhammad sebagai nabi itu diawali dari cara berpikir yang salah. Yaitu gerakannya Muhammad dianggap gerakan mencari kepemimpinan. Sehingga cara mereka ngomong ya, mat nak kowe aneh-aneh kepengin wedoan tak kawekno. Nak kepengin kekuasaan tak anggap pemimpin. Terus suwe-suwe bareng Nabi tetep ngono, dirubah carane ngomong. Mat, wis ta ora usah men dakwah ae, tak golekno dukun ta dokter sing iso ngobati kowe bareng kakuati terus dianggap majnun wis parah lho. Iku puncak emosine terus wis mat kita-kita yo tak golek dokter nggo ngobati. Sebab niku dalam kitab-kitab salaf diterangkan. Ketika ada periode perang di mana wong Islam itu akhirnya perang ambek Abu Jahal CS. Jadi kados peristiwa Badar. Iku bukti nak wong kafir nak omongan wawur-wawuran. Lah kok saged, Gus? Nggih saged. Ketika Nabi di Madinah dan Kuwait itu pernah diserang saat perang Badar. Diketuai Abu Jahal piyambak. Iku ketok oleh melehno pengen. Dari Muhammad iku edan. Pengedan wae ning dalan-dalan. Musa wong edan ae kok ngerakno 3000 pasukan berku. Dhewe sing edan sing sapa? Mulane ana perang iku bukti nek wong kafir nuduh Muhammad edan iku salah. Ora ana dalam sejarah dunia ngadepi wong edan nganggo pasukan. Iku ketok nek zaman darane edan iku nuruti nafsu, nuruti emo. Sing ngadepi wong edan ning dalan-dalan ora perlu kirim pasukan. Enggak tekno wonge. Saiki dari Abu Jahal CS Muhammad Wedan diserang mbek 3000 pasukan bersenjata lengkap. Iku Musa wong edan apa Musa wong hebat? Nanti nyediakno pasukan ngono berarti mereka nganggep Muhammad wong hebat. Ora wong iku ketok. Tak omongane wong kafir iku tak arut kabeh, saling bertentangan. Saiki darani edan. Saiki darani kudu diser. Sing waras sing Ane sakniki kula jenengan kudu kok. Kita iku bangga nak duwe pemimpin Islam, presiden Islam. Saiki ya wis Islam. Bupatimu ya wis Islam. Kok ejek ra syukur ku sing ndi? Sing waras ku sing ndi? Mau perkara beda? Kowe sing syukur. Sampeyan nak muni jenengan ora rasane sakit hati. Kula ndek keluarga yang berpolitik ya ora rasane sakit hati, tapi kudu lapang dah. Orang harus menerima. Tuhan kalau setuju model Amerika itu dalam hal ini dalam hal ini. Di Amerika itu ada tradisi presiden yang kalah harus mengucapkan pidato kekalahan. Jadi dia harus pidato
Dengan ini yang bernama John McCain mengakui kemenangan Obama. Kita siap sebagai warga negara yang baik dan siap mendukung presiden yang sah. Indonesia konekani pelantikan lari. Indonesia sekedar nekani pelantikannya mboten Bu. Demo mergo beda napa? Kita kampanye dari kemiskinan turun. Dari sing musuhe bangkune ra turun, kok sing miskin sudah mati. Waduh cangkem. Wah, waten wong. Omongane wong termilalan. Sing sitok muni kemiskinan turun, sing sitok muni turun mergo wis nah, sing bener sing sing sitok jare negara bermain yoyo. Jangan jare sitok nganti ngomong-ngomong yoyo berarti sering dolanan apa? Yoyo. Jangan suka fitnah, nanti tidak dapat hidayah. Orang bare. Nah, cara kula nggih hati legowo mak. Siapa saja yang sebagai presiden sah harus kita dukung. Saya nanti mungkin milih si A, tapi ketika yang jadi si B harus kita dukung karena dia presiden yang sah. Masa kita kalah dengan tradisi Amerika? Kita sebagai negara Islam jangan kalah dalam hal kebaikan. Mereka punya tradisi yang gentleman, kalau kalah harus pidato kekalahan. Dan dia harus siap jadi warga negara yang dulu pas konvensi Partai Demokrat Hillary Clinton tuh kalah dengan Obama. Karena dia kalah siap jadi asisten. Kontribusi jadi menteri ya gelem. Karena saya kalah harus siap apa? Jadi apa? Asisten. Mantan musuh kok jadi apa? Asisten. Itu negara-negara yang maju begitu itu tidak problem, tidak apa-apa. Indonesia harus begitu. Dulu era Soekarno saja bisa. Untuk ganti PM pimpinan mawon era sinten Soekarno. Dan dia diterima oleh kelompok lain, oleh partai lain. Sampai atas nama kenegarawanan riyen nate kabinet kaki 4. Di mana termasuk penopang negara NU jejer PKI. Dia tahu gitu sejarah nate kabinet kaki di mana di antara unsure NU mbek napa? Iku padha mbek saiki Ka'bah mbek PDS. Masumi ku partai Islam, PKI partai napa? Tapi atas nama negara pernah berdampingan nggih buat tentang sejarah. Dan tidak apa-apa. Itu hebatnya kiai itu, angkatan Pak Nasir, Kiai Maskur, Agus Salim, mereka gentleman. Kan ini beda partai, awas bahaya Wahabi. Sing sitok awas bahaya kemiskinan. Kalau sering tuh SMS itu, awas bahaya Wahabi. Kalau jawab, awas bahaya ketidakteraturan. Dua repot. Paham ya? Lewat ngaji niki kita harus berpikir ya, bahwa logika kepemimpinan itu ada mulai dulu. Itu zaman pertama Nabi latihan jadi Nabi itu ternyata dipandang secara sosial. Kemudian setelah zaman Nabi selesai, dan ini ben sampean ngerti sejarah, ben ora kaget. Logika kekuasaan itu tumbuh lagi. Ini ku neng era Sayyidina Ali mimpin Trimo bin Abi Thalib. Muawiyah sing gubernur teng Sam bin Abi Sufyan mulai Muawiyah diuju-uju Ali kok mimpin wasal kuwi piye ini bin Abi tapi nak jare santri tapi Ali kan mantune Nabi wis mantan wong Sayyidah Fatimah iku kapundhut mau 6 bulan setelah Kanjeng Nabi wafat. Jadi Sayyidah Fatimah itu hanya tufiyat ba'da sittati asyurin min wafati Rasulillah. Berarti wis ra mantan. Akhirnya wong Sam provokasi Muawiyah kon mimpin meneh. Akhirnya Muawiyah orang rasa terima gubernur tapi presiden. Akhirnya kelompok Ali nyerang. Akhirnya wala-wali zaman keok Sayyidina Ali keok. Akhirnya balik meneh teng dinasti Umayyah. Balik meneh. Jadi ku sangka Muawiyah bin Abi Sufyan. Jadi presiden anaknya napa? Presiden. Iku nunjuk bahwa logika kekuasaan itu terus menghingga sampai sekarang. Lani kula niku nyuwun nggih bahwa sesuatu yang sudah menjadi sunnatullah itu tidak usah sampean tentang. Bahwa kita secara syariat itu punya komitmen. Misalnya selagi Indonesia itu masih orang sholat nggak dilarang, orang aktivitas ibadah nggak dilarang, ya sudah siapa saja pemimpinnya kita tidak apa. Kita hanya punya kontrak agama. Betul ini kalau ngaji tenan. Sebab itu Nabi ketika ditanya oleh Hudzaifah al-Yamani, ya Rasulullah, bagaimana kalau nanti kita punya umarah
yamnauna haqqona, mereka menghalangi hak-hak kita, was'aluna haqqahum, tapi mereka menuntut hak. Jadi Nabi, isbiru, kamu harus sabar. Afala nuqatiluhum ya Rasulullah, apa tidak perlu kita perangi? Jawab Nabi seperti la masallahu, tidak usah kamu perangi selagi masih membolehkan institusi napa so. Ya sholat itu kan ada 3. Ini rungokno tenan. Sholat itu ada 3. Kemungkinan 1, pemimpinnya memang sholat dan tidak menghalangi orang sholat, atau pemimpinnya itu tidak sholat tapi tetap membolehkan institusi sholat. Misalnya di alun-alun tetap ada masjid, orang jamaah tetap boleh. Yang ketiga, dia ya tidak sholat, ya tidak pernah bangun masjid, tapi tidak menghalangi orang sholat. Misalnya sampai hidup di Amerika, di Australia, mungkin PM mereka ada Islam, juga tidak pernah bikin masjid, tapi orang sholat di sana tidak dihalang, itu juga tidak apa-apa. Sebab itu di Quran itu yang paling parah kalau kafaru masih ditambahi wasodduan sabilillah, karena ada kadang kafaru tidak, tapi tidak apa wasoddu, tidak menghalang. Ini perlu kalau terangkan, mergi wong pun salah kaprah, kepinginnya udah pemimpin sing idiot. Yo ora bupati, yo Islam, yo santri, sing roh kiai. Iku omongane kiai sing dikepenti. Masih ora roh kiai lah, nek roh Islam yo wis to. Nangane kok golek bupati sing Islam sing roh. Maksudnya roh kiai iki piye? Roh nek ora di dhuwit dikai. Apa roh syariate kiai salat terus dekne salat wis salat, wong wis napa? Kan gak jelas tuh kata-kata roh napa? Maksudnya gue piye? Maksudnya nglakoni apik. Lha ya wis apik. Cuma ora kenal jenengan misalnya. Ya ora apik, itu kan ketara asline kan. Paham gitu. Terus niki ayat murni urusan sosial politik. Unggur kaifa darabu lakal amtal. Kalau sudah begitu mesti fadallu falastadhuna napa? Kemudian ayat kedua nerangaken. Akhirnya polemik itu hilang. Polemik Abi Sufyan siapa, Abu Jahal siapa itu hilang. Kenapa Nabi sukses bisa menghilangkan polemik itu? Karena kemudian ada tema yang lebih krusial. Ini rungokno ben sampean nek dadi pemimpin siap menghadapi tantangan. Masyarakat itu sebetulnya bisa dirubah petanya. Misalnya dari peta sosial politik kemudian dirubah menjadi peta religi. Itu Nabi berhasil menciptakan masyarakat mendiskusikan tentang mungkin tidaknya ba'ats. Mungkin ora cara teori rasional wong bar mati sampeyan bangkit saka kubur. Akhirnya jadi polemik. Mereka yang kafir menentang aiza kunna idza ma'rufatan aina lamab'utsuna khalqan, ndak tenan. Kita nek wis dadi balung, dadi debu ditangekno meneh. Terus cara Islam cara Nabi mungkin. Karena zat yang menciptakan itu adalah ala kulli syai'in qadir. Tapi ini sudah lumayan merubah peta dari menganggap Muhammad sebagai orang sing berebut kekuasaan, kemudian berubah menjadi berpikir apa sih yang diangkat oleh Muhammad, tema apa sih yang diangkat oleh ini rungokno tenan. Seorang pemimpin itu harus bisa mengangkat satu tema yang menjadi masyarakat itu menarik, paling tidak mendiskusikan. Tane kula niku matur nuwun, partai pirang-pirang terus KPU sibuk tukaran iki kula. Sampeyan saiki pinggal itu. Sak loma-lomane kiai, ku nak sedekah ku ora nyukupi sak desa. Tak caleg pirang-pirang. Iku wong paling ra kanggo entuk dhuwit. Iku kudu melok matur nuwun. Karena sampean alasane Gus iku tapi maneh politik hukumnya lho kowe kok ribet ngekek hukum. Wong iku fakta kok hukumi. Umpama hukumnya haram lah kowe ra kena. Kowe ra kan saiki faktane iku ana wong cilik diregani calon pemimpin. Selawase mbok tuwa iku sing mojok ning kampung. Di bebek loro wedhus kurusi tok iku ora tau ana wong takok. Gara-gara suarane wong iku padha mek suarane kiai gedhe, padha mek suarane bupati, sing ngincir suarane pirang. Nah, saiki ana wong cilik dihormati kowe kok nyesal. Kowe ngurmati ya ora gue sing jembar hati ini ngadepi dunia kok cek rupeke, hatimu cek rupeke. Gue sering takoki tonggo-tonggo, rondo-rondo, ini sering.
Gus kula untuk dhuwit keng caleg niki nggih kula tampi sedanten terus ora ditakoki mengke nyoblos kula Mbah nggih kabeh nyoblos nggih lha supaya ora bodoni coblos kabeh to Mbah gak bodoni lho tapi KPU sing susah mergo terus gak sah dene nak nyoblos sitok ngrasa bodoni nyoblos kabeh sing susah KPU setengah ndak kula cerita kula nu wingi ketemu kanca-kanca kula wartawan. Ternyata itu benar teorinya Pak Bahar bahwa hidup memang dikehendaki Tuhan. Iku wonten seorang guru LSM di pedalaman. Dia itu sering berdoa ingin jadi orang kaya supaya bisa menggratisi sekolah. Kalau dulu itu pernah pidato memberikan satu seminar. Ada seorang wali abdal yang jatah doa mustajabnya dia itu nggak dipakai dia. Kalau mungkin nanti cerita tengah ngaji mriki, tapi kalau ngaji temu-temu sering cerita. Ada seorang wali abdal yang jatah doa mustajabnya itu tidak dipakai dia. Dan itu yang saya tiru. Kalau saya tahu punya doa mustajab, tentu doa itu saya peruntukkan untuk presiden, untuk sultan. Ditanya kenapa demikian? Nak sing soleh aku itu paling ubah sa RT. Nak sing soleh presiden, maslahatnya sak nego. Saking ndak egoisnya dia, saking mboten apa. Sekarang sampean penggali, nah ono kaji sugih dermawan, ono sekolah digratisi, mondok digratisi, oke lah dia baik. Tapi paling sekupnya berat. Coba kalau itu keputusan negara, jadi bos, sa Indonesia. Dekne ku nyesat, cerita kula nyesat. Mergo dekne iku membiayai sekolah teng pedalaman wis potang-panting. Wis ngono pertutang-pertung nyalahno negara. Bareng ana sekolah gratis dekne eling. Iya. Sing soleh pemimpin sak Indonesia. Coba kita ada terima kasih gimana? Bukan ndak harus terima kasih sama SBY sama JK ndak. Kulo cerita betapa pentingnya kalau yang soleh itu pemimpin. Tak soleh-soleh sampeyan paling ngurusi yayasan yatim piatu, masjid, TPI. Kalaupun soleh wae ra kandhar ra campur dermawan. Kadang malah mencari kehidupan di dalamnya. Tapi kalau yang soleh itu pemimpin atau presiden itu satu negara karena menjadi kebijakan apa? Aman nomollah paling sedekah ning mbok rondo pendak Idul Fitri. Iku saya ketahui. Soleh presiden wakal-akalan borak BLT sak Indonesia. Wong ritik cek berarti Pertamina cek apa cek berarti nah so berarti lam nggo dintet tak ora kenek to. Tetep ana hikmah dibagekno tetep ana apa? Kliru Allah, kliru sedekah wae. Sing kliru nek wis kliru ora sedekah. Klirune wong sedekah jek bener. Luwih kliru meneh nak negara gawe kebijakan ora mesti bener bentuke ora usah BL. Luwih salah meneh. Wis salah bentuke ora sedek. Kliru Allah nak bentuke napa? Sale kula sedekah dikandani tiyang. Gus sedekah sampean gak tepat sasaran. Kliru Allah wong sedekah. Mane bener ulama Bani Israil tentang hadis qudsi ana cerita. Ana ulama Bani Israil bareng sedekah jebule kliru ning yada zaniyatin. Jebule lon waktu hari sedekah meneh keliru ning yada sarikin. Jebule siji sedekah pencu. Digonjengno, jenengan piye sedekah ambek lonte ambek pencuri. Dibaleni nek sedekah lalan wis wong sugih dene ora roh. Keliru meneh. Ya ora apa-apa kelirune wong sedekah jek apik. Bener yang medhit tapi ning ndi? Dale ana tangga mbok medhiti. Wah, kalau saya beri terus ndak mendidik. Niatnya apik tapi wis mati kelaparan. Mau kowe mempertahankan idealis, sedekah enggak